Mis, mátá tusa gur rud a bíonna, catú cuimrú na céimeanna. Mar hampla, bhuailm sa ceapaire inis. A céirdiad na céimeanna a bhhain le sin. Well, dús báire, ní me chud lábha. Agus inis tá me gáil I mbun oibre. Tuig me slisin aráin, scuir me ímer. Agus nuair tá sin dian tam, cuir me cáis tráta, letíis, agus críoch me le slisin eile, agus ím Nis, bíon me anchúramach agus me a gobar le scían an seo, agus dúna me mo cheapaire. Ó, nach mranín sé sin blasta. Cuimre me sin na céimeanna lach me, fan go bheice me. Cid a rinne me dosach a cuimre chleat? For me slí sin aráin. Cid a rinne me na dhé sin? Chuir me ímer an bhá. Cid a rinne me na dhé sin? Chuir me slí sin cáise agus an sin, chuir me tráta I mo cheapaire. In na dhé sin, chuir me letíis isteach sa ceapaire. Bhí sin brain seo. Agus cid rinne me sin? Chuir me ím an trán. Nis, sin mo cheapaire leacaí mach an sin, chuile chéim dar ghlach mé. Nis, tá mi sé gur a cuimrú Códú inis, Códú a riomhaire. What is that céir is Códú an? Well, sé is Códú an nuair a thugann tú ábhardíthe an riomhaire san ábhard ceart cén chuí le tasc a dhéanamh. Mar hampla, go mbeadh sé gur a riomhaire ceapaire dhéanamh an riomhaire, Caithe me Códú úsáid, mar níl na chomhábhar seo ag an riomhaire. Anú níl? Níl. Úsáid an Códú seo. Dúsáid in pictiúr mar seo gon trán, pictiúr gon tím, pictiúr gon cháis, pictiúr gon tráta, agus pictiúr gon letíis. Agus nuair a chuirim se isteach an Códú sin san ábhard ceart, ba cheart gomach mar riomhaire in nánan ceapaire dhéanamh ag an zéire. Nis, tá cúpla seicheamh dintamach am san seo, ach nílach ceann amháin ach ab ceart. Cé acab seicheamh a dhéanamh ceapaire gom gá gurinn isteach sa riomhaire iad. Tá cad bheith anchúramach, cai sé de bheith san ábhard díreach ceart. Breann a géad ceann. Rán na dosach, bhí sé sin ceart, dúsáid me rán na dosach, agus an sin cáis. Ó, nó ní orna me sin, níor chuir me cáis. Cid a chuir me a trán? Ím. So mar sin, níl an chéad ceann sin ceart, ba cumid I rá. An dara ceann. Ím a dosa, ó, ní úsáid me tím a dosach, cid úsáid me dosach? An trán, mar sin, níl a dara ceann ceart. Breann muid tríú ceann inis, fan go bheicimid. Rán a dosach, Ím an dhé sin, tá sé sin ceart. Cáis, tá sin I breann go má, tráta, letíis, ímaríist agus rán. Fan go breann mar mo cheapaire sa ríist ó bhfuil an Códú sin ceart. Breann sé sin ceart agus crín chumsa. Mar sin, chá gurinn a sin an seicheamh sin isteach sa riomhaire, thiocach an ceapaire le chéile I gceart. Ítach.